Сёння прыйшла да вас з такім малым канцэртам вакальная студыя «Ноты жыцця», якая працуе ў горадзе Маладзечна ўжо 4 года пры харэаграфічным ансамблі «Белыя крылы» пад кіраўніцтвам заслужанага дзеяча культуры Польшчы Віктара Барановіча. Мы рыхтавалі сваю праграму для удзелу ў фестывалі ў Польшчы, таму большасць нашых песень на польскім языку. Але я думаю, што гэта не перашкаджае. Няма нацыянальнасці ў культуры, правда? І наступны твор, які мы заспяваем для вас, гэта календа для необэцных, для тых, каго ўжо з намі няма. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Nieobecnych pojawią się cienie, uwierzymy nieraz. Wierzymy w Boże Narodzenie. I choć przegrać świąteczny gwar, bo zabrakło słów czy jakoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. I choć przyda świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu, przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas. Лезут жодны леший, на wyścigi każdy pierwszy zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy pierwszy zobaczyć malucha, malucha. Powitali maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, godnością. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Ojcze Jezu, moja perełko, moja ulubione, me pieścienko. Ojcze Jezu, Zamknij się znużony, płacze owieczki, którzy zębione kanie chusteczki. Ojcze Jezu, Ojcze Julia, a Ty go matulu w Wielki mróz, wielki mróz na ziemi, szybki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzy królowie jadą, złoto mirę kładą, hej kolenda, kolenda. Trzy królowie jadą, złoto mirę kładą, hej kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej kolenda, kolenda. Pasterze na liże, na skrzypeczkach grali, pasterze na liże, na skrzypeczkach grali. Z tej strony do szopy prędko przyjechali, hej kolenda, kolenda. Z tej strony do szopy prędko przyjechali, hej kolenda, kolenda. Jezus maluśki, to dzieciątko krasne, to Jezus maluśki, to dzieciątko krasne. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej kolenda, kolenda. Дарагія артысты, спадарыня Таццяна, спадар Віктар, дзякуй вам вялізны за гэты выступ. Вы нам падарылі яшчэ некалькі хвілінак калядных святаў. Яны ўжо заканчваюцца, але вось вы нам прадоўжылі гэтую радасць, за што вам вельмі дзякуем. Жадаем вам творчых поспехаў таксама, туды, куды б вы не пайшлі, і каб годна прадстаўлялі нашу краіну там, дзе вы ездзіце. Няхай Бог благаславіць. Дзякую за добрае слова, дзякую за ўвагу. Запрашаем моладзь, запрашаем дзяцей, запрашаем старэйшых людзей да нас у вакальную студыю, а таксама у танцавальны калектыў «Белае крыло». Чакаем вас і да новых сустрэч. Дзякую.